Nshuti bakundwa mukurikirana ikiganiro irembo rifunganye, Imana ibahezagire cyane. Ndashimiye Imana mushobora byose kuri uno munsi wa gatatu. Imana itwongeye kugira ngo tuganire ku majambo yayo. Imana ibahezagire cyane. Reka dusenge Imana. Data mushobora byose, Mana nyene icubahiro, turagushimiye iki gitondo, isaha nziza utwongeye ko kubana n'inshuti ubwoko bwawe waremye kugira ngo dusangire amajambo yawe. Urakoze mpwemu yera, tuguhaye ikibanza uno mwanya kugira ngo wugurure imitima yose igiye kumva kino kiganiro, bafashwe kandi bongere barongorwe n'ijambo kuko ari ryo rituyobora mu rugendo, mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe cyane. Turanezerewe rero cyane uyu munsi Imana yongeye kutugirira neza, kaduha kongera kubona umunsi udasanzwe wa gatatu. Imana yacu yahabwa ishimwe n'icubahiro. Turiko turaganira rero ikiganiro mu irembo rifunganye. Mwino misi narababwiye ko tuzoganira cyane ku ngaruka y'icaha. Murazi ko ubwa mbere twari twavuganye ku caha, ariko ubu naho tugomba kuvugana ku ngaruka y'icaha. Narabasiguriye bihagije yuko ata muntu n'umwe atazi icaha, kandi nta muntu n'umwe atarigishwa yuko icaha ari kibi kandi kizogira ingaruka mu buzima bwiwe. Nubwo tuvyirengagiza tukabandanya kubikora kandi tukabinezererwa, Satani akaduha gukomantaza imitima yacu, ariko nuko tuzi ko icaha kigira ingaruka. Rero uyu munsi ngiye kubandaniriza aho nari ngeze ku munsi w'Imana, kuko narababwiye ingaruka ya mbere y'icaha kari ugutakaza ubwami. Imana ishimwe cyane. Nta muntu n'umwe akora icaha azoja mu bwami bw'Imana. Nta muntu n'umwe akora icaha azobona umwami Yesu. Nta muntu n'umwe akora icaha azoja mu ijuru. Ivyo tubisezerane kandi mubitahure. Inyuma y'icaha hazoba urubanza, cyangwa se inyuma y'ubuzima bwacu bwa hano mw'isi hazoba urubanza, kandi nyuma y'urubanza abakoze ivyaha bazotererwa mu muriro udashira, ariko abakoze ivyo kugororoka bazoragwa ubwami bw'Imana. Imana ishimwe. Ariko uyu munsi turaza kubabwira kandi ingaruka igira kabiri iyo umuntu akoze icaha imushikaho. Reka dusome ijambo, dusome mu gitabo cy'ivyahishuriwe Yohana n'igice caho ca kabiri ku murongo waho wa 4. Haravuga ngo, ariko mfise ico nkugaya ko yuko waretse urukundo rwawe rwa mbere, nuko niwibuke aho wavuye ukagwa, wihane ukora ibikorwa nk'ivya mbere. Nutagira utyo, nzoza kuri wewe nkure igiterekwa kw'itara cawe ahantu haco, shiti wihanye. Amen. Imana ishimwe cyane. Rero n'aya majambo uyu munsi turiko turasangira nawe. Aya n'amajambo Paulo yandikiye ishengero ry'Abanyefeso igihe Abanyefeso barasenga, kandi Abanyefeso bari bazi kugenzura intumwa, bari bazi kugenzura abantu bakoreshwa n'Imana. Muri make bari bafise impano yo guhishurirwa impwemu z'ukuri n'impwemu zitari z'ukuri. Bari bafise ingabire yo guhishurirwa impano z'ukuri n'impano zitari z'ukuri. Birashoboka ko abantu bashobora gukorera mu mpano, ariko ugasanga impano bariko barakoreramwo si z'ukuri. Urashobora no kubona abantu bariko barakoreshwa ibitangaza, ariko ugasanga impwemu bariko barakoresha si impwemu z'Imana, ariko ugasanga ni impwemu ziva ahandi hantu. Imbaraga bakoresha si imbaraga ziva ku Mana, ariko ugasanga ni imbaraga ziva mu kindi kirere. Rero turasenga uyu munsi kugira ngo Imana nawe ahantu uherereye iguha amaso yo kubona, iguha amaso yo guhishurirwa, yo gutahura impwemu ziriko zirakora ahantu uba uherereye. Rero Paulo yandikira umumarayika w'ishengero ry'Abanyefeso ababwira aya majambo adasanzwe. Noneho rero aya majambo uyu munsi niyo tugiye kuganirako, n'amajambo makeyi cyane, ariko aza kugufasha kugira ngo ubone ingaruka y'icaha. Aravuga ngo, ndabizi ko mwize, murazi kugenzura, mwarize gukora ibintu byiza, ariko mfise ico ndakugayako. Imana idufashe cyane. Uyu munsi
sinzi ibikorwa uri kurakora, sinzi ahantu uherereye, sinzi ishengero uri kurakoreramwo, sinzi igice uherereyemo, ariko ngomba ndakubwira ibyo uri kurakora, wisuzume yuko ibyo uri kurakora byose bishimwa n'Imana. Imana itugire neza. Ariko mfise icyo nkugaya ko yuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Hari abantu benshi bakora ibikorwa by'Imana ariko batagira urukundo. Hari abantu benshi usanga ari ab'Imana kandi ukabona by'ukuri bari mu gikorwa cy'Imana, kandi wabaraba by'ukuri ugasanga nta kandi gasembwa, nta rundi rubanza wobacira, ugasanga by'ukuri bari mu Mana, bamatanye n'Imana, ariko ugasanga ntibagira urukundo, baratakaje urukundo. Ariko aya majambo ngomba kuvuga, uru rukundo Pawulo yariko aravuga si urukundo twebwe tumenyereye rw'abantu dukundana, ariko n'urukundo rwo gukunda Imana. Bari bazi gukora byinshi, bari bazi kugenzura byinshi, ariko bari baratakaje urukundo bakunda Imana, baza gutakaza urukundo bari bafise ku Mana. Iyo umuntu akunda Imana agiriranira ubusabane nayo, afata umwanya wo kubana nawe, ntiyigera aba kure yayo, ariko umwanya wose yumva umenga yobana n'Imana. Umunsi wose, umwanya wari wose yumva umenga yoba mu kibanza c'Imana. Afata umwanya wo kwisonzesha kugira ngo afate umwanya wo kumenya iby'Imana iriko irashaka, wo kumenya iby'Imana igomba. Reka nakubwire mwene data, nugira urukundo rw'Imana ukabana n'Imana umwanya muremure, Imana izokubwira ico gukora. Hari igihe dukora ibyo dushaka, hari igihe dukora iby'imitima yacu ishaka, hari igihe dukora iby'imibiri yacu ishaka, bitavuye ku Mana, bitavuye ku bugombe bw'Imana, kubera ko twatakaje ikibanza cyo kubana n'Imana mu izina rya Yesu. Rero ndasenga uyu munsi kugira ngo utahure cyane aho watakarije, aho wagwiriye. Birashoboka mu buzima bwawe ugasanga hari ibyo ugikora kandi urumva ko Imana umenga muragendana nayo, ariko hari ibintu byinshi byayo watakaje. Avuga aya majambo rero akomeye ngo nuko niwibuke aho wavuye ukagwa wihane. Birashoboka wowe nyene kwisuzuma ukaraba uti jewe ubwa mbere nkitangura gukizwa, nkitangura kugira inzara n'inyota y'ivy'Imana, nkihabwa agakiza, nari imeze uku, numva nsukwa gusenga, numva amasengesho yanjye adacika, numva nokora ibyiza, numva noba imbere y'Imana, numva noterana. Ariko birashoboka uyu munsi nyimba wahora uri umuririmbyi ugasanga uburirimbyi warabutaye ntukiririmba. Birashoboka uyu munsi nyimba wahora usenga ugasanga uyu munsi ntugisenga. Birashoboka uyu munsi nyimba wahora ufasha imfuvyi n'abapfakazi ugasanga uyu munsi ibyo bikorwa ntukibikora. Birashoboka uyu munsi nyimba wari ufise umutima w'impuhwe, umutima w'imbabazi, umutima wo kugarukira ku bandi, umutima wo kuraba abagwayi kwa muganga, ariko ugasanga mwa kino gihe uwo mutima ntukuwifise. Umenye wibuke aho wavuye ukagwa. N'aya majambo, hari ahantu wari uri ariko warahavuye, hari ikibanza wari urimwo ariko waragitakaje, warahavuye. Wibuka aho hantu wari uri ukabiva mu kagwa. Birashoboka kuba wari umucuraranzi ariko ibyo ubacararanze warabitaye, wabonye umenga nugutakaza umwanya, wabonye umenga si by'umumaro, wabonye yuko haleluya ugiye kwikorera ibyawe ariho wabona inyungu zidasanzwe zirengeye inyungu wabona ugihe wari mu gikorwa c'Imana. Wibuka aho wavuye ukagwa ugaruke wihane. Haracashoboka, biracashoboka, haracariho umwanya wo kwihana. Imana iracakurindiriye. Bibiliya irambwira ngo Yesu aracicaye ku ntebe y'imbabazi kandi niwe warondera. Aracarondera wowe wavuye muri ico kibanza, aracarondera wowe watakaje kugira ngo ugarurirwe amasezerano yawe, ugaruke ku Mana kugira ngo nayo ikugirire neza. Rero Bibiliya ivuze ngo wihane ukore ibikorwa nk'ivya mbere, nutagira uco nzoza kuri wewe nkure igiterekwa ku itara cawe. Imana idutabare cyane. Ngo nutagira guco, nutagaruka aho watakarije, Imana izokura ku igiterekwa cy'itara cawe. Bisobanura mu yandi majambo n'iri jambo ngiye kukubwira, ingaruka y'icaha igira kabiri, wakwa impano zawe. Iyo bavuze Bibiliya iriko iravuga ngo uzakwa kw'igiterekwa kw'itara ryawe, hari itara ryawe rikumurikira, hari itara
rituma uririmba, hari itara rituma uvuga ubutumwa, hari itara rituma ukora ibikorwa byiza, hari itara rituma ugira urukundo, hari itara rituma ufasha imfubyi n'abapfakazi. Igihe iryo tara ryazimye, uzumenye uzoca utangura kugendera mu muzimagiza. Hari ibintu utazosubira kongera kubona, hari ibyo amajwi y'Imana utazongera kumva, hari impano zitazosubira kugaruka muri wewe. Ndasenga uyu munsi wibuka aho waguye, wongere ugaruke ku Mana. Imana iriteguye kukugirira imbabazi kugira ngo ntutakaze impano zawe. Bene data nshuti mukundwa, n'aya majambo ndiko ndaganira nawe, ingaruka igira kabiri yo gukora icyaha nuko wakwa impano zawe. Abantu benshi iyo bakoze ibyaha impano ziragenda. Nimba wari umuririmbyi, impano yo kuririmba ikagenda. Nimba wari umuvugabutumwa, impano yo kuvuga ubutumwa iragenda, kuko ntibishoboka ko tubandanya tuvuga ubutumwa kandi turi abanyabyaha. Ikigira kabiri, utakaza ikibanza. Imana idutabare cyane. Iyo tuvuze ngo Imana iragushira mu kibanza runaka, ugasanga uri mu kibanza runaka, ariko iyo kuze icyaha urakwa ikibanza wari urimo. Tandukana n'icyaha, ukora iciza kugira ngo ubandanirize aho Imana iriko irakuganisha mu izina rya Yesu. Murakoze cyane mwe mukorekerana kino kiganiro Irembo Rifunganye. Ngiye gusengera umuntu yatakaje ikibanza kugira ngo Imana imugarurire ikibanza mu izina rya Yesu. Amen. Datanye n'icubahiro, ndasengera umuntu wese ariko arakurikirana kino kiganiro mu izina rya Yesu Kristo. Ashobora kuba yarakoze icyaha, ndiko ndavugana n'umuntu yakoze icyaha ariko atarihana. Ndasenga uyu munsi umugarurire mu izina rya Yesu Kristo umutima, kugira ngo Mana umenagure umutima wiwe, ujanjagure nk'inyama mu izina rya Yesu. Akugarukeho, atandukane n'ikibi, akora ibyiza, kuko iryo jambo wabwiye Kayini ngo niwakora iciza mbega ntuzokwemerwa. Ndamusengera kano kanya, ucagagure imigozi yose imuboshe mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, kugira ngo agarurirwe amasezerano, ntatakaze impano ziwe mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane. Ndi umukozi w'Imana Ndayizeye Jean Claude, arushiriza kubaganiriza mwa kino kiganiro Irembo Rifunganye. Nimero ya telefone abifuza kuvugana natwe kugira ngo bashobore gufashwa ni 69 182 948. Iyo ni WhatsApp cyangwa se mu rurimi rw'ikirundi 69 182 448. Imana ibahezagire cyane, Imana ibakomeze, Imana irishirize kubagarurira ibyanyu byose byanyazwe, kandi Imana ibahe kwihana icyaha uwo bayaragikoze mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Turashimiye n'abantu bose badusengera kugira ngo kino kiganiro kibandanye kubashikako mu izina rya Yesu. Shalom, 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 shalom. Amen.